Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 29 tarík, 7 mac, 2024, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Nahái morer Rohingya. Zattiya kucíc gorí kessú gorí nofarer. Háli uda afsus gorer. Uda afsus gorer, nahái morer. Yar age guzorilé yó hotá kiyé no fúne, no fúnile óite fare kiyóttu nai de no fúne, aijja thiañ táiyore honó hazot no za. Thiañ asé manúicottú bunda bunda. Thiañ ín loiyóre eccé soil loibolla soil nái. Soil asé, ainto zai no fare. Bekkín Moge tuaiyóre loigiyói soil. Larái no gorón sára dec zaibogói. Larái gorá no foribó. Endilla goríyore neçi tháiyore thaim felai doódde óile. Sinta gorór, ham no goródde. Sinta gorón edde ham gorón duniyan ekkán no. Aijja Mongdur mazé takriban gura mac hásar gái. Hodin asé mac furaité. Ei yiántu hoddinor bútore endilla zodi uáicca fuar guzarani, maar guzarani zodi hóbor aiyé dóile manúic ó hozon asé. Taun no tákonor zoriya iín óiye dé. Hozon manúic harami beci. Aijja uáicca táibar cómot de beggín fóñti tákor. Uáicca asó de beggín fóñti tákor. Sairgúa sairgúa maincé ek farar mazé ócuk gorédde, Mog bagi. Beci te tin zon ya sair zon. Híinor dhore gura decót mazé, gura cóorot mazé manúic uáicca. Ezzon moille bakín beggín luwai zagói. Ín age añára fúinni de Mog luwaitó de, ezzon moille bakín luwaitó de, daitó ói de. Ezzon félaile. Musolman no, ya musolmanor dár goi de. Kula háli imanor komzur. Etolla kucíc gorí Mongdur cóorot, Busidongor cóorot beci manúic ókkol duk far. Dui sair zon, dui sair zon Moge Rohingya ókkolore gíri gíri raikké. Dui sair zon, dui sair zon Moge Rohingya ókkolore gíri gíri raikké. Ítaralla ar farattú modot aite aite tuáñra telot de háile udda no kulaibó. Mogor kucíc no gorór. Gorór. Tuáñra ze lainot kucíc gorór, e lainor mazé gator fiñára dó no táibo, mori zaibói de. Tuáñrar kucíc kamiyab óiyore eçe foóñsite foóñsite. Faródde óile zoldi kucíc goró. Héçe uore kiccú maincé ham gorér, ham gorér buli hoór. Mondu Siddhafara, Naicoddel wagaira wagaira ekká eriya. Cueza, zinor nam ar sueng hoóra. E hátzonor gólot goille guñça gaáintiyar bonnai goré Rohingya koume. E hátzone zudi golot goré, híin hát mar hátzon. Tui enka goijjós en hoiyóre théng haçi dile, ó théng haça uitar dóil duniya agura guri félaibo bonnai. Endilla bisar ARSAr maincé goijjíl. Tui gaáingor mazé asós buli hoiyóre, guñça gurúfor bonnai ó fán goríyore, agagura dahati gorór, cóbu besór, nicá besór, en hoiyóre, ítare zottót átthek mari báñgi diya cúru goijjé, agagura ítara neeliyóre hóde ítare maijjé, ítare dóijje, ítare en goijjé, ítare en goijjé. Iín goré. Iín Rohingya koum. Yá yó dui sair fañs zone zudi Háñçir gúrat zaiyóre dhahathi goródde óile, toi dhahathi goródde yíanolla, dhahathi goródde yíanolla, guñça gaáin tiyar bonnai gorí nofaribá. Dhahathi gorór thík asé, ítararé cásti dilé guñça guruf tiyaré cásti di, guruf tiyaré de asé, nuksan goijjé de, héndilla ham ói zaibói. Guñça guruf tiyaré nuksan goijjé de, héndilla ham ói zaibói. Étalla ítararé cásti dibaró nái, mari félaibaró nái, hoibaró nái. Ítarar bonnai goríbaró nái. Kiyá iín ARSAr fiçó uore óiyoré giyé de, étalla. Dhahait, dhahaitor zagat tók. Ze dhahaitit foijjé, híte dhahati gorók. Zuzi cásti dile, ARSA ye endilla age ebbar goijjíl. 2018-19ot añárar nam diye engoror, engoror, engoror. Hodún insáf sára maincór fuain. Ítara ki hoór, tuáñra eçé giya goittó uiththó de né, bisar goittó uiththó de né? Kemor mazé tuáñra bisar goittó uiththó de né, tuáñra ki? Baade Inglicot hoó, "Who are you? Who are you?" Hotá buzón né? Te iyó ítararé yó en goríbo. Ei Bangladecót loi ói, ói, eçé giyé de. Ítarar aijja 70-80 bosór bonnai mazé. Yián ekkán háñçir gúrar dhahati goijjé, 30 lak loi félaiye, beçiya indor funo zuri átaiye. Iín hoódde iín baiththá hotá. Iín 70-80 bosór bonnair muúntu iín kessú noó. Éçe bútotti yiáno ekká deri. Tar baade no, guñça gaáin diyar bonnai nogorí, ítara de tóu decót giyé ham gorér bóli hoór. Ítarar uore nirbór rakó. Ítarar uore nirbór rakó. Kiyá? Zan zagói de ham yián eto cóñço noó. Zan zagói de ham yián eto cóñço noó. Ezzone goríle, guccí diyar bonnai goríle yián bicí dhoóñr. Ene, toóu añára uitar bonnai gorí ítar zúñra dile, ítar bonnai gorí uitar zúñra dile, guñça zat diyar bútore ham iín asé. Dhahati gorón, berá telón, gór torón, gór telón, sur gorón, ar zonor zerba dóri thanon, ma dóri thanon, iín guñça zat diyar bútore asé. Arkanor zobinor mazé híin asé. Tui iín ekkán diyan or, fañssán or, doccán or, ítare kuaicca faile sáñza do, noóile noó, noóile ódode foóñti ham gorát táko. Ekkuare bonnai gorí nelai nodiyó. Manúic ítare, uitare, uitare nelai dile hoçé faiba tuñí ham goróinna. Fañs zon ók, 10 zon ók, 50 zon ók, 200-300 asé hoótto. 200-300 asé hoótto. Hé 200-300 zodi ham goré, boóut óibo. Boóut ham óibo. 200-300 asé en hoór. Ehón afatote hítara iyé kafi, oinno huníkiyé nái de étalla. Oinno huníkiyé fúri no uçé de étalla, hítara iyé kafi. Kucíc goríyoré ouzai barái di, arekkán hotá de ki, ítararé fon no dile ítara háibo hontí? Manúic sang sang uáicca no ne, tará hontí há? Manúic sang sang uáicca, gura fuain mori zargói. Tará háibo hontí? Te tará háibolla yó fon laibo de no ne, 200-300 maincé hár hontí? Kobi kidar gorí fele, hár nosib hóraf, Allaye zane. Ekkuare guñçare hóraf no hoiyó. Tará zodi tura mura gom goródde óile, yíanor zoriya añárálla gom óibo. Endilla hóraf no óibo, ítara hóraf óileyo, hondilla. Endilla hóraf no óibo. Rohingya koumor fuain zodi endilla hóraf óile, endilla hóraf no óibo. Moge zulum gorí, rep gorí mari féladde faijja thiya, endilla hóraf no óibo. Ítara hátgana dhahati goilleyo, sokol uán táibo ítarattú. Zar gunár mazé the dhufiyóre moribó, entezar goró. Toóu kucíc goró, banaiyóre, bonaiyóre age zaibolla buliyóre. Banaiyóre, bonaiyóre age zaibolla buliyóre. Kessú háiddo, kessú hána. Mondur cóorot, Busidongor cóorot, hone hál gorí fare no só. Moge manúic mari féler, tuáñra zuittaiyum, zuittaiyum, ham goríyum, ham goríyum, zuittaiyum hoite hoite Moge manúic furai félair. Age no fura, age hoggúa hoggúa, ín fura no za. fúraiye buli hoó no za. Yá háito loito no diyóre manúic niroittá gorí féler, mari féler de, yián bicí hóraf gorédde. Yián bicí hóraf gorédde. Tuáñra zuittaiyum, zuittaiyum buli hoi hoiyóre boi no táikko. Azab ai zaiboi. Báfite báfite demakor mazé azab ai zaiboi. Bicí báfonor zoriya. Allaye basai rakók. Kucíc goró, kiccú hána di feçai faro no sóki. Zeçé hoiyé héçe buzí no faro de óile, tuáñrar hotá buzón, tuáñra añár hotá buzí no faribá. Zeçé hoiyé héçe buzí fara foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.